Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia, kebanggaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Merdeka! Lo lagi upacara, Meng? Kagak, Mang. Saya lagi nyanyi jaipongan. Gua tau nanya. Ya lama ramat. Itu lo ngapa? Masang bendera dekocan. Buset, dekocan. Bendera One Piece ini, Mang. Emang ada negara One Piece? Agak paham dah lu, Mang. Kagak takut diomelin lo, Meng. Masang bendera gituan, ntar didatengin oknum lo. Ya elah, Mang. Yang penting kagak lebih tinggi dari sang merah putih. Lagian itu kan bentuk kekecewaan, Mang, buat pemerintah. Emang sekecewa itu lo? Abisnya mendekati hari kemerdekaan, bukannya berlomba-lomba jadi pahlawan bangsa, malah berlomba-lomba main banyak-banyakan korupsi. Ada aja keberagaannya tiap hari. Dah. Iya juga ya. Waduh, apa-apaan ini? Lu mau jadi bajakan, Meng? Buset, bajakan. Bajak laut kali. Dikira kaset kali, bajakan. Emang apa sih, Mang? Dan datang ribut aja lu. Wah, itu lu masang bendera bajak laut. Ya ilah, aki-aki katru banget dah. Ini bendera One Piece, Mang. Lu copotin kagak? Kalau kagak, tolak ini bijinya gue copotin. Ngapa biji gua lu bawa? Kena royalti tuh lu. Ya ilah, apa aja royalti? Kayak lemekan lu. Lemekan? Apaan, Den? Pikir sendiri. Cimeng, kita sebagai rakyat berkelakuan baik harusnya pasang bendera merah putih. Ngapain pasang bendera gituan lu? Kagak sekalian susu bendera lu pasang. Bukannya begitu, Meng. Lain kali pasang bendera merah putih aja, biar ketahuan kalau kita cinta tanah air. Gue sih ngasih saran doang, Meng. Kalau lu ikutin ya bagus. Kalau kagak diikutin juga kagak apa-apa. Yang penting merah putih selalu di hati. Udah pasang aja, Meng, bendera One Piece, kagak apa-apa. Kalau ada yang ngomelin, bilangin gua. Makasih ya, Meng. Ayo cabut, Lai. Buset dah, tadi galak banget. Jadi lembek. Begitu, Mang, hukum di negara kita yang tadinya kasar, pas kena duit jadi lembek kayak daging tak bertulang. Hihi. Jangan dicontoh ya, Mang. Jadi pengen tawa geli banget gua. Ing, kita kagak ngadain lomba ini. Besok udah mau 17-an. Iya, Ing, ngeraming-ramin kampung biar dikira merdeka. Dananya dari mana, Wer? Lo kan tahu, masyarakat lagi pada susah. Jangankan buat 17-an, buat makan aja sulit. Lo kira ngadain acara 17-an kagak pakai dana apa? Pemerintah mah enak ngadain 17-an pakai anggaran negara. Lah kita patungan. Iya ya. Sebenarnya kita udah merdeka belum sih? Merdeka sih udah, tapi kalau memerdekakan belum, Wer. Terus gimana, Ing? Udah tenang, kalau masalah dana 17-an gua yang bersuara. Maksudnya gimana, Uk? Wadana dan wadana wadana dan wadana dan wadana dan wadana dan. Wah! Kagak mau modar apa lu? Woilah, rasa banget nih ngobrolnya. Pisang goreng gua udah mateng nah, masih hot. Keluarin deh, Po, pisangnya. Pisang yang mana nih? Pisang yang kuning apa pisang yang hitam keabu-abuan? Pisang yang diminyakin, Po. Ketahuan lu, Uk. Sering main minyak-minyakan. Hehe. Iya, kampung kita kagak ngadain lomba ini, Ing. Padahal gue pengen buat lomba ngangkat mobil truk, Ing. Buset dah, ngangkat beban hidup aja kagak kuat lu, Po. Lagi sosokan ngangkat mobil truk. Wah. Tahu. Monas kalau boleh diangkat, gua angkat. Lu kira gue baju sembarangan? Ya kan baju sembarangan. Oke, oke. Diam lu, Er. Cipok nih, cipok. Terus gimana, Hing? Soal 17-an? Pengennya sih ngadain lomba, Po. Tapi dananya dari mana? Lu ngajuin proposal aja ke Bu Sri Mulyana. Pasti dikasih amplop lu. Amplop kosong. Hihihihi. Udah ntar kita rapatin lagi dia. Pokoknya harus ngadain, Hing. Biar rame kampung kita. Iya udah gampang. Udah itu pisang goreng keluarin cepetan. Oke siap. Bener kata Pomar nih, Ing. Kita ngajuin aja proposal sama kepala desa. Nah setuju gua, Uk. Ya udah, ntar malam kita bikin proposal dah. Sekalian kita rapat kecil-kecilan. Lumayan, 2 renoy. Bagi tengah dan arang cepoy. Buat kita ngopi nih, seminggu lah. Heran gua sama Cimeng. Heran ngapa lo? Ngapain dia ya masang bendera bajak laut? Kan lagi di darat. Lah, udah, emang gua banyak. Udah, yang penting cuan. Ayo dah, kita cari lagi yang masang bendera bajak laut. Kali aja dapat lagi. Lumayan buat beli rokok. Iya, gua mau nanya sama lu. Nanya apaan sih? Nanya mulu lu. Emang gua AI? Lah makan apaan tadi kata lu? Ya ilah, masih itu aja ditanyain. Abisnya gua lu kata kayak lemekan. Lemekan LMKN lah. Dah. Buset ya, bilang ke LMKN. Lah, kan kalau dibaca lemekan jadinya. Gue cabut ah. Nyesel banget gue nanya. Pala besi dasar. Akhirnya jadi juga proposalnya. Walaupun saya sudah tidak menjadi ketua RT, tapi tetap di mana ada kesempatan, disitulah saya cari cuan. Lumayan kan kalau tembus, bisa buat liburan. Oh iya, saya gedein saja anggarannya, biar cukup buat sebulan. 100 juta cukup kali ya. Oke, tinggal diajukan ke kepala desa. Cair, cair, cair. Selagi UU perampasan aset koruptor belum disahkan, saya pasti aman. Hormat, gerak. Nah, kalau ini kan ketahuan kalau gue cinta NKRI daripada pejabat yang kuat-kuat cinta NKRI, tapi nyatanya korupsi. Pejabat macam apa itu? Kalau gue jadi presiden mah, gue kubur hidup-hidup itu yang korupsi. Koruptor kok dilindungi, giliran rakyat dibebani pajak sana sini. Yang ketawanya buat beli mobil Mercy. Lucu sekali negeri ini. Sekian dan terima gaji. Hehehe.